orang yang mahita. Dami ni di batana sumurun sian saluhu roha iman na mengaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Ora semadi hita saluhu nang barita na unya gabiatan di bata iman na tersurang di 2 Musa bidu 10 ayat sada 1 ayat 2 tangyo kamu mahatani di bata. Betul budak todong luar hala Israel sietano Mesir di ari nasasadai saat mana sida tu halongon Sinai. Ay borhak do nasida sian rapidim ga bisa nasida tu halongon Sinai laus marsaro nasida di halongon ni. Di sido marsaro Israel todong ni doloki. Dungina ko masih Musa tu mopok di bata jadi jehun Jakoba matu ibana siet doloki nin nama. Songono ma dono mutu pino perni si Jakob pabomu tu halak Israel. Nunga di idahamu na hobaini tu halak Mesir na hubani tu hamu hira di atas ni habung ni pidong raja wali pasahat hamu tu hamu. Ope molo ditangyo kamu suaraku jala diraduti kamu pada na hobaini. Jadi hasiang kumahamu sian nasa bangso aiguk dia udo lihat portibion. Menjadi harajaun malim-malim amu diaun jala bangsun nabadia ima akahata sidohonom tuhala Israel. Jadi Roma si Musa di joma akka situani bangsui jala dia turuhot tujuru nasida sudi akahata odeng akka natino nahon di jahu batu ibana. Jadi sahata masadok bangsui mangalusi akka didok nasida mak saluhu na pinabuan di jahuba bahenon nami mam. Jadi mula masih Musa mabuan akahata ni bangsui tu jahuba. Ido sahana dihamu donga saha porsiam di bagasan Yesus Kristus. Adona sopina hiba-hiba turpukon ima songon topita marsihot mangulakon hatani di mata. Adong dosada berita namar donga pura di sada luat adong masada ama ina keluarga na sangat sederhana hian alai anak na adong 12. Dia makadongan pengunhat na sidape na sederhana dong petani do manang martobak do ulo niya matay jala inatay pe dang nagabi pigawai tong do ibu rumah tangga. Alai dia makadongan sa hapur siyaw sada neko berengota di rumah tanggaon 12 anak nai bui sudi sarjana jala bui sudi sekolah bahkan adong na S2. Alan dia makadong sa hapur siyaon molo siya pikiran ni jolma do siya pikiran ni hapur tibiyun bohano perjadi ni anak ni bui 10 sudi sarjana bahkan adong na S2 adong na S2. Ternyata dia makadong sa hapur siyaon sada dong nagabi reset ni ima gabe bui na sida yan akon na sudi ima olo mancalo hata ni natoras na olo di bagasan dame terlumumi mang ima nakayangani olo na sida mangulakon tona dohot hata ni natoras na. Ternyata adong masada situa na manukun amat taon hira-hira buhado na ay ninarwan amat ta situa lami mana madaboton oras amangin ay buhado di bekamu bui sudi geleng tai anak munain sarjana sudi jago-jago musya kakarejuna ninna marupane dungi didok amat tai mang sada do amang resepna iya syakangani upudahon asa burju jala asa tiruan tu akka tidurohonna jala hudok tanggung jawab ni si akangani ima tanggung jawab jala syakangani bertanggung jawab tuang gina sada-sada holan syakangani do hupa sekolah hola syakangani do hupa kuliah sampai sarjana alai nong kareju ibana marpadan pasikolah anak anggina si nomor 2 songoni anggina si nomor 2 marjanji marpadan mangoloi diulahun si nomor 2 songoni satu si nomor 3 nung tamat si nomor 3 tong songoni ipasikolah si nomor 4 satu nasa 2 songoni ma caranan ujungna bui masudi danahon sarjana rap pasikolah do haminian
alai ima modelna dot metodena bui sudi danahon gabe sarcana. Dia mau kodong sahapur siaw lasido nang adong sada edde dang taralu dus niroha. Jala saya sarot berpani ima di pesalmen 177 idama dengan ne jala tabune mulu pungu labatan na ima mulu ala nang mengulakun hatani debata di bagasan dame laus ido sada na balga na taida di bagasan turputong dung haruar bangsui ima siya tonga-tongani habuangan na di Mesir ala na tadok rupani di tonga-tonga ni hala Mesir na sida songon hatuban alam keluar na sida jala tabayakom ma opa puluh tahun naik mana sida muse di berdelanan menjadi pengembara alayud dosa ada sakap doho rancana ni di batan na ikut berengotan sada na tumasay siti ruang dia me tadana ni oloi bangsa Israel kerajaan malim na sida ima olo mangudukon na sida tuhata ni di batang. Jadi sahata masadok bangsa yang mangalusi mulut tidak nak kain hidup di ayat ueli luar biasa. Semulai ayat pitui luar biasa na saluhuk na pinawa ni Jahuwa bahinon nami makninna na Jahuwa apa yang sudah dikatakan oleh Tuhan hidup bangsa kami akan melakukannya. Selalu berakhir semua tudusan ni akayan akun ni netue-tue ala sepului mangulakun ba dapat do napi narsita hasil sudi danga dong na sudah potang ala ni ido nang di tonga-tonga ni bangsoi danga dong di tonga-tonga na sida na tapa hudul papuli padohan lapatan na saropa ala itung rindo tahi do hata na sida mangolo badok Jehovah ayo dunete di pumuan manang di kuliah rahmat dok kita imana kaya ni hami pe saluna so mangulakon so dia na Jawa jalatung tapak do tajongna di pangolon na sidai bahido sudi bangsui masih baik kukuna do tikina pikiran na sinadongon na lahu mangoloi Jawa do mangulakon aparet tani Jawa tumasayu welekele mahawa kamang dotamina ommana porlu noain ikon hawlo otta ommana porlu ikon ula onottan bohama maita mangulaun lomoni rohani Jahuba bohado da kadang sahapor siya ido nanaing ido tasongon hinabalgani tupuko ala didok nakangani songon malim ni Jahuba ita ido benado ayat onomi menjadi harajan malim Muhammadiyah jana bangsa nabadia bah sada tupal itu nasinya gabe malim dot bangsa nabadia dia makarongan ada nasal bangsa nabadia ikut badia nasida marsoba badia nasida di Pakatayon badia nasida di Parange Budan nong gudang dohonota jaka ayat pendukung termasuk bisa ada Petrus ada 15 do nang ditulungu 10 ada ayat 41 ayat 5 nang di Matius 5 ayat 45 asattung masai ido abel nasida ima nabadia ima napina pulik asa marhadirion do marpabahenan tadi dengan songon nang ni pasu-pasu di bata anatung masai tadi do Tuhan Jehovah ima siang akan asine alani kubtadido dia ka pangalawan Jahuba nama ben nasida nama milik nasida ima naki ikoma ben Jahuba so takas monotis lapatan nan sada agama sada ima dangkaku lapatan nan di si ima songon nguru nasida dadong be namar debatahon na asing alain ma marbadan nasida mangaraduti do marhaba diaong hot di timatan na patuluhon manangihon suara ni Jahuba ido na pala na bagas musi manangihon suara ni Jahuba ikon olo lehonotta i manaking dirita
Ikuna dong haul otta secara khusus mamang tapaleo rohatta manangin suara ni Jehovah. Songon si Musa beda kaum di si Musa. Ba paneng hon ni mana sada habis suhud bi. Hapad dia ni si Musa bi. Alana tabering ma dak kumor di ibana jala lau di ibana ima manangihon. Bah ditangi lu suara Jehovah. Lapatan na buidu si Musa mamake parhatan bahan bahasan Jehovah lau mangatusi parhatan ni Jehovah di do ibana keng lama mana pasahat tu sudito nani bangsui do ton gebi hira mediator me bana pani gebi penerjemah ni di bata tu jolmai jala penerjemah jolmai tu di bata gas do dipangido terpukot tu hita dia me ima mangulakon lomoni rohani di mata tauda umma hata ni Jehovah do nagabi hanguluan di hita unang mabiar na berpudi raduti ma badanne mangaraduti badan ni Jehovah soal nabi nain ni di batato bangsui berpegang dan memelihara perjanjian kunina nunga tung masai tabu di bani halak si tiup badan Jehovah hita madok badan janji Allah utang atau tatiup maaba padatan meragam padate Allah di padatai di pengut tidak asa taraduti asa tatio molo taraduti patik ni di patang dungi leonon nama dungi paso-paso nama dungi hot mahita i manakai ngani di bagasan Kristus nama nangihun do nama ngaraduti padanai ido gabe hita hasian di patama hita gabe songon anak mata nani ramotanna jana tung masai marga situ tu ima nang satu hitam harajau ni tu hatai nang gabi ale ni di bata hita nang gabi ima anak mata ni di bata jalan balga ima nunga diliut tu hita song jaminan di nguluta atau hot mahita di hatanai tadi rumah jala tau ima idu hatari dan harajau ni malim jala kapang isina tu takas mahita bangso nabadia bangso nabi nasupasuni di bata amin mau lihat madiho ali Tuhan di bata marhiti hatami amin.